السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina molja'aghi para ulama, para masyayikh, sadhâjâ pangasuh pondhuk pesantren, sadhâjâ pangasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, wabil khusus Doktor Kiai Haji Khalilur Rahman, S.H., M.Si., pengasuh Pondok Pesantren Matarotul Huda, sekaligus Bupati Pamekasan. Sè abdhina molja'aghin Kiai Haji Ahmad Baihaqi Bustami, pengasuh Pondok Pesantren Raudhatut Thalibin, Rojing. Tor sadhâjâ pengurus takmir Masjid Al-Ibrahimi, kong-langkong ketua takmir masjidèpon. Para pejabat pemerintah yang hadir, kong-langkong sè ampon èsebbhut Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, dari Forum Koordinator Pimpinan di Kecamatan Batumarmar, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, yang terhormat Ibu Kepala Desa, yang terhormat segenap aparatur desa, sadhâjâ panitia penyelenggara, dan juga tidak lupa anggota dewan, Bapak Rosyid Fansori, sadhâjâ ajunan hadirin, hadirat, muslimin, muslimat, rahimakumullah. Satu ketika, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto bersama para sahabat. Ta' mènabi pertama-pertama ghi, ta' osa kedua-kedua, to the point. Bâkto malem. Pernah suatu ketika diceritakan dalam kitab Anisul Mukminin, Nabi Muhammad beserta para sahabat mendatangi tempat gurun pasir. Kemudian ada di antara sahabat usul sama Nabi, "Nabi, saya punya kambing. Bagaimana kalau kita makan bersama?" Kemudian satu di antara mereka usul kepada Nabi, "Ana alayya dzabhuha." Nabi usul, "Saya yang akan menyembelih kambing itu." Abdhina sè nyambelliya. Bagi tugas, roh. Kemudian ada sahabat lagi, "Ana alayya salkhuha." Biar saya yang akan menguliti kambingnya. Terus kemudian sahabat bilang, "Ana alayya tabkhuha." Biar saya yang memasaknya. Mon can rèng luar Madhurâ, nèka nyamana mayoran. Andi' embi', andi' sapè, belli kakan rèng-bhâreng. Mon can rèng kanto, can rèng compo', jâng-ajângan. Nèng kanto namanya, Mas? Ghi' lagi nèka, pon. Jâng-ajângan. Tao-tao, nah, nèka ghi. Tao-tao, Nabi ini adhâbu, "Ana alayya jam'ul hatab." Biar saya yang mencari kayu bakarnya. Tèngghâl ghulâ sè nyarè kajuna. Maaf, ghi, ghulâ bâk por-campor bhâsa Indonesia. Kapolsek ka orèng Padang. Ta' tao Madhurâ sakalè. Ta' engko' èsangghu awirid molaè ghellâ'. Jadi saya campur bahasa Indonesia, Kapolsek polana ta' tao Madhurâ sakalè. Kaulâ neng sanèka molaè ghellâ'. Kasihan. Jadi biar berbagi lah. Kemudian, biar saya mencari kayu bakarnya. Maka sahabat tidak terima usulan ini. Apa katanya sahabat? "Nawaddu an na'mala litastarih, ya Rasulullah." Kami bekerja ini bersama-sama supaya panjenengan, supaya sampean, supaya Anda istirahat, biar tidak ikut kerja. Sanèka, nèng. Tinggal ajunan. Ta' osa alako. Mon teppa' kamusliman nèka kan nyaman, nèng. Apa sè usul? Ghulâ sè nyembelliya. Biar saya mau nyembelih. Biar saya mau menguliti. Biar saya memasak. Kan ghulâ kan ajâwâb, "Biar saya mau yang memakan." Kan iyâ. Betul. Tapi ternyata Nabi ndak. Apa kata Nabi? "Wallahi la ajlisu wa antum ta'malun." Demi Allah, saya tidak sudi duduk-duduk, tapi kalian yang bekerja. Itu Nabi. Saya tidak sudi duduk, tapi kalian bekerja. "Wa innallaha yakrahu anil abdi ayyakuna mutamayyizan ala ikhwani." Otabâ ayyakuna mutamayyizan ala ikhwani. Allah itu paling tidak suka kalau ada seseorang yang berusaha tampil beda dari yang lain. Artinya apa? Memisahkan diri daripada yang lain. Allah itu paling senang atas kebersamaan. Nah, malam ini saya lihat bahwa acara ini sukses atas kebersamaan dan kerjasama. Sama-sama kerja dan kerja sama. Kerja sama dan sama kerja. Tepuk tangan untuk semua panitia. Alhamdulillah. Coma, sè bâdâ coman gini. Coma, masjid dhâggi' ta' marè. Èngghi kan? Masjid dhâggi' ta' marè. Marè. Sip. Karena ghi' ta' marè, ghulâ mancènga mangkèn, ghulâ nyombhânga 5 juta. Èngghi, ghulâ nyombhânga 5 juta, cash, marèna kala. Sèttong. Ghulâ ta' mènta cabisan. Pamaso' ka masjid. Dhâddhi, sella ghulâ nyombhâng 5 juta, pèssèna sènga' cabisanna ghulâ, marè bâgi, enjâ' kan? Maso' ka masjid. Sopir, Rasid, ka Mas Rasid, sopir, ngala'aghi pèssè 5 juta, bâgiyaghin, pas cabisanna ghulâ ta' narèma. Ayo kala' eddusa. Kotta' pidatowa. Pidato rè nomer sekian. Sè pentèng masjid marè. Lah, tim buser. Sallallahu. Pakalowar, Bu. Pentol, pentol. Jhâ' la kabelli pentol malolo. Pakalowar, pakalowar. Mènta'aghi, Pak, ka sopir ghulâ, Pak. Jaga sit. Muhammad sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul. Ya salam alaika. Salawatullah. Sallallahu, sallallahu. Allah, sallallahu. Mari kan lagi. Pedhut kiwa. Coba gendus. Sallallahu ala. صلى الله عليه وسلم. يا نبي، الله، يا رسول، يا حبيب سلام، صلوات الله، صلى الله على الله، صلى الله. Pon, marè. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ sè hadir, malar moghâ ollè rahmat Allah. Malar moghâ èpasalameddhâ sareng Allah. Pon. Dan kaulâ sareng panjhennengngan malem arè mangkèn memperingati peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ka'dimma èpabâdâ sareng Masjid Al-Ibrahimi. Kaulâ mau bercerita tentang kaitan sejarah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sèttong bâkto, Sayyidina Abdurrahman bin Auf pernah melihat Nabi ka'dinto asujud abit sampè' sial. Sè anyama Abdurrahman bin Auf, sahabat ghâto sial. Duh, sènga' mè' sèdhâ tang Nabi. Kemudian, ketika beliau sudah selesai sholat, tahu-tahu ka'dinto Nabi Muhammad pas adhâbu. Abdurrahman bin Auf pas adhâbu, "أطلت السجود؟" Ajunan ka'dinto ghi' buru mabit sujud èngghi, ghi' abit sujud. "حتى ظننت أنك قد قبضت." Abdhina curiga sampè' ajunan tako' mè' kèng ècabut, ajunan sèdhâ, abdhina ngètèk sè ka'dinto. Abdhina ngètèk, tako' ajunan ka'dinto Abdhina ngètèk. Apa napa? Abdhina ngètèk ajunan tako' wafat. Kadhi ponapa ka'dinto mènabi ajunan pas wafat? Kemudian ditanyakan, "Kira-kira ponapa ajunan ma' pas ghi' buru abit asujud?" Qal, ajâwâb Rasulullah, "Atani Jibril." Kaulâ ghi' buru èrabuwi malaèkat Jibril. Coba. Ma' ta' khoso' mon Nabi Muhammad asolat, jhâ' sè rabu malaèkat Jibril. Jhâ' mon Musleh sè rabu pahotang. Jhâ' aghellâ' dhâ-padhâ. Dhâng-kadhâng, ro. Ghulâ sè ruwet napa? Abâ' nèng mon abhâjâng, bhârâng sè èlang, ro, lè enga' lem bhâjâng, bhender? Padâ. Satu server. Berarti ghulâ bân sampèyan nè satu server. Padâ ta' gennenna, ro. Iyâ, nyang ghulâ mèkkèr. Berarti sètan nè, can ghulâ, nah. Berarti sètan nè sesuai bân lakona orèng sè abhâjâng rowa. Mon pènter maca kètab, makè sètan pènter maca kètab. Torè mon ta' parcajâ. Ghulâ segghut maca kètab ta' ngartè. Dhâri budhuna abâ' ta' ngartè. Arapa ta' ngartè? Jhâ' bhâsa Arab. Bâ'-abâ' ca' Madhurâ. Padâ harkaddhâ. La, posang, iyâ, bingung, bingung, bingung. Lah, ghulâ abhâjâng nèka dâteng, Guru. Oh, rèya maksoddhâ. Arapa jhâ' dâteng marèna marè abhâjâng? Jadi setan itu mengganggu kita itu sesuai dengan profesi kita. Mungkin kalau pejabat, ketika sholat mungkin berpikir tentang kebijakan-kebijakan, masalah rakyat, macam-macam. Musleh, ketika saya sholat, saya berpikir, apa kira-kira materi ceramah yang enak untuk di tempat itu, gitu. Itu apa boleh? Ndak boleh. Kita itu ketika sholat harus khusyuk. Apa khusyuk itu? Hudurul qalbi wa sukunul jawarih. Hati kita hadir, kemudian tubuh kita diam. Khusyuk, tenang. Nèka kan biasana. Mon kaulâ bhunten kan, mon sampèyan. Nabi Muhammad, wah, patot makè khoso'a. Sampèyan tadi kok kenapa Nabi ketika sujud kok lama? Saya tuh khawatir loh, Nabi itu wafat. Apa kata Nabi? "Atani Jibril. Barusan saya didatangi Jibril. Wa huwa yaqul." Beliau itu berkata kepada saya, "Assalam yuqri'uka salam." Zat pembawa keselamatan mengirim salam kepadamu, wahai Nabi. Apa katanya Allah? Salam apa yang harus disampaikan? Pesan apa yang harus disampaikan? Allah berfirman kepadamu khusus. Apa katanya? Pèrengngaghi, ghi. "Man shalla alaik, shallaitu alaih. Man shalla alaik, shallaitu alaihi." Siapa saja yang membaca sholawat kepadamu Muhammad, aku pasti akan memberikan rahmat kepadanya. Berapa janji Allah akan memberikan rahmat kepada orang yang baca sholawat satu kali? 10 rahmat. 10 rahmat akan diberikan kepada orang yang membaca sholawat satu kali. Tapi tolong kita pahami, ulama menjelaskan, rahmatun wahidah, satu rahmat, takfil insana, itu bisa mencukupi kepada kebutuhan dan keselamatan manusia. Min yaumi waladatihi, mulai dia lahir, ila yaumil qiyamah, sampai dia masuk pada hari kiamat. Satu rahmat mencukupi untuk dibuat bekal keselamatan dia dan kecukupan dia dalam kebutuhan, mulai dari lahir sampai hari kiamat. Sèttong rahmat. Mangkana kaulâ bân sampèyan maca sakalèyan èbâles 10. Kobâsana, yu. Sèttong rahmat, satu rahmat. Bânnè rahmat dâjâna, ghi. Satu rahmat bisa dibuat bekal. Mulai kita lahir sampai kiamat. Kita baca sholawat satu kali mendapatkan 10. Mon pas maca 10, 100. Mon pas 100, 1000. Maca 1000, jâ' iyâ ko' ta' ro'-noro'a. Tong-bitong dhibi' ghânèka. Dan ada kabar yang paling menyenangkan bagi kita. Apa? Perbuatan baik itu bisa-bisa diambil orang lain. Suatu saat. Kapan? Yaumal hisab, pada hari hisab. Akan diambil oleh orang lain. Bahkan ada orang yang bangkrut dari amalnya. Tapi khusus sholawat tidak bisa diambil oleh orang lain. Alhamdulillah. Allahumma sholli kamilatan tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu wa tanfariju wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihir raghaibu wa husnul wa yustasqal bi wajhil karimi wa ala alihi wa sahbihi Ada dua versi ya, regu A, regu B. Dhâddhi makè maca sholawat nariyah bâdâ dua versi, lagun bâdâ dua versi. Adâ' calcol ta' ètemmo karon. Wes, lanjut. Sudah paham? Maka kaulâ bân sampèyan malem arè mangkèn, mulai tadi kita sholawatan kan? Pasti diterima, tidak ada keraguan. Pasti diterima, tidak ada keraguan. Maka kaulâ mènta ka sampèyan palebur baca sholawat. Pola bâlâbân, bâlâbân. Pola bâlâbân makmur. Barokah. Selamat. Bahagia. Dhunnyana untuk umat. Amin. Èpasalamet. Amin, amin. Dhunnya akhèrat dhunnyana untuk umat, umat Muhammad. Èpabahagia, èpabahagia. Akhirat, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu Sallallahu alaihi. Kaulâ bân sampèyan nèka mon cinta ka Nabi, usahakan tiga hal. Kalau kita betul-betul mencintai Nabi, usahakan tiga hal. Satu, sering-sering menyebut beliau dengan sholawat. Dua, perjuangkan untuk kita mendapatkan cinta beliau. Perjuangkan, bânnè ma' neng-neng. "Aku cinta, aku cinta." Dâmma'a. "I love you, I love you. I miss you, I miss you. I need you, I need you. You, you, you." Jemput. Dântè'. Jemput. Bagaimana? Cari sesuatu yang bisa Nabi Muhammad memandang kita. Cari supaya bisa Nabi Muhammad memperhatikan kita. Kira-kira bagaimana caranya kalau ingin Nabi Muhammad memperhatikan kita? Perhatikan. Perhatikan sesuatu yang paling disenangi oleh Nabi. Contoh, anak yatim. Sè ghellâ' rowa. Nabi Muhammad itu untuk anak yatim sering pasang badan, Pak. Sampai menyatakan, "Ana wa kafilul yatim kahataini, kahataini, hakada, hakada, fil jannah." Saya itu yang menanggung dan yang menanggung anak yatim, yang ngasih bantuan tadi loh. Uangnya dari mana? Dari donatur-donatur yang ngasih bantuan tadi loh. Saya itu dengan yang membantu itu sama seperti ini. Asyara bisababah. Nabi Muhammad memberikan isyarat dengan jari telunjuk. Wal wusta, jari tengah. Di sini kan. Enggak nih ya, Rek? Seperti ini nanti di surga. Pasang badan Nabi Muhammad. Siapa lagi? Sering-sering kita memperhatikan orang yang tidak punya. Kenapa? Nabi Muhammad sering pasang badan kepada mereka. Apa kata Nabi? "Wa hal tunsaruna wa turzakuna bidu'afaikum." Kalian itu semua bisa menjadi orang hebat. Kalian semua itu bisa menjadi orang jaya. Kalian semua itu menjadi pemimpin. Kalian semua itu menjadi orang yang punya derajat tinggi. Itu semata-mata barokahnya orang yang tidak punya. Orang yang fakir. Mayu mon èsep molè, kana? Ancora kèng ngèdhâ kabbhi, ro. Bânnè kèng ngèdhâ, terpesona. Mangkana ghulâ bân sampèyan ta' langkong. Saya mau cerita, Ki, tapi jangan baper ya, jangan baper. Jangan pakai bawa perasaan. Apalagi sampai dâgghi' pas sampèyan galau. Suatu ketika, ada seorang ulama dan itu waliyun min auliyaillah, walinya Allah, melapor, ada tetangga desanya kaya raya. Dia sering puasa, puasa sunnah. Laporan ke kiai, "Kiai, saya punya tetangga, orangnya tuh kaya betul. Tiap hari loh puasa, Kiai, puasa sunnah." Apa kata kiai itu? "Kirim salam ya sama yang kaya itu. Tirakatnya orang kaya itu bukan puasa." Apa? Sedekah. Wah, cora' kèng pegel è budi ro kala. Sedekah. Kan iki kan? Sedekah. Jadi, tirakatnya orang kaya, bânnè apasa? Sedekah. Kenapa? Al-muta'addi afdalu minal qasir. Ibadah yang manfaatnya bisa dirasakan oleh orang lain, itu lebih afdol, lebih utama daripada ibadah yang manfaatnya bisa dirasakan diri sendiri. Khusyuk itu bagus. Khusyuk sholat itu hebat. Khusyuk sholat itu luar biasa. Tapi itu adalah ibadah yang manfaatnya hanya dirasakan diri sendiri. Tapi sedekah itu adalah ibadah yang dirasakan manfaatnya oleh orang banyak. Maka sedekah lebih hebat daripada khusyuk. Tapè, nah, bila mana digabung, sedekah iya, khusyuk iya, oh, mantap. Very, very, very. Dah, mangkana ghulâ minta tolong ka sampèyan, ghulâ terus terang, mohon maaf dengan segala, maaf ya, maaf ya, dengan segala kerendahan hati, saya tidak punya kepentingan apa-apa. Wallahi, saya tidak punya kepentingan apa-apa. Ghulâ nyombhâng, tidak punya kepentingan apa-apa. Kenapa? Ghulâ ngennes masjid kita marè nangghâ' pangajiân. Pas ghulâ ècabisin, todus ghulâ. Ango'è bâgi ka masjid. Mangkana ghulâ ta' narèma'a, ghulâ nyombhângnga. Ghulâ, anapa ma' terro alem ka empèyan? Jhâ' nèka sè èkasangowa ghulâ sè la matè. Empèyan ngalem ta' ngalem la jhâ' iyâ, jhâ' tang pèssè. Ghulâ ta' pèlèya. Ta' dhâddhi apa. Pagghun dhâddhi tokang pidato, ghun. Mon èonjhâng. Ta' èonjhâng moroka. Dhâddhi ghulâ ndak punya kepentingan. Kèng ghulâ terpanggil. Karena ghulâ segghut nyèpper ka kanto. Jhâ' nyaman. Dhâddhi ghulâ mon konjhângan, sret, nèka hotel ghulâ. Nèka ma' hotel ghulâ. Wah, tempat parkir dissa'. Bahasa nèka, mobil maso' ka kassa', mobil ta' èpatè'è, ghulâ tèdung è dâlem. Ngari-bâri'ân ghulâ sè konjhângan ka Kè Baihaqi, kan dâri pagi dâri kamma, pas dhâbuna Kè Baihaqi, "Cè', èyatorè istirahat compo'. Istirahat dâ' remma jhâ' essona salang bâjendhâr." Apa ghâllu, ghulâ sedikit. Èngghi. Pas bâdâ orèng pas ngoca', "Èyatorè lèngghi ka compo'." Ghulâ jherrâ. Mon dâri pangajiân, pas èyatorè lèngghi ka compo'. Bânnè tèdung, pas ju'-toju' koroko'an adâri, iyâ rèka. Adâ' ngantok ghulâ. Nyamana nè kanto, kan ta' ètemmo jhâ' mobil ghulâ. Dhâddhi kanto tèdung ghulâ kanto. Mangkana nèka serasa rumah kedua bagi saya. Dhâddhi, mandhâr moghâ Ibrahim dhâr-dhuliyâ marè. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya, ta' kèra marè, mon dâ' mèyayân. Dhâddhi, ghulâ ingin mengetuk kepada Anda, sè andi' obâng, tin, makè sakonè', parèngè, parèngè. Insyaallah selesai. Insyaallah selesai. Huh, kèng cè' rajâna, yu. Tapè ta' napa. Ghulâ yakin kanto nèka rajâ masjiddhâ, tapè juga makmur sholat berjamaahnya. Amin. Ya Rabbal Alamin, ghulâ yakin. Anapa? Karena sering di sini saya lihat sampai tiga saf, dua saf, bagus. Bagus. Sè sossa tako' pas bâdâ kaddhung mapan masjiddhâ. Adzan dhibi'. Ca'-bâca'an dhibi'. Akomat dhibi'. Ya, bah, maca kadhibi'. Apa jhâng kadhibi'? Èngghi, mon kato bhunten, alhamdulillah. Dipeduli berarti ka tetanggana. Insyaallah makmur. Amin. Insyaallah salamet. Amin. Èngghi. Nèka kaulâ bân sampèyan sè hadir panèka. Ghu'-lagghu' sè bhâkal masalamet neng dâlem kobhur, sala sèttongnga napa? Masyuna ilal masjid. Dhâk-tèndhâk kaulâ bân sampèyan nèka ka masjid, ghânèka sè bhâkal masalamet dâri thong-penthonganna malaèkat Mungkar Nakir ghu'-lagghu'. Kita ndak kenal loh sama Mungkar Nakir. Dan ndak pernah Mungkar Nakir itu minta sogokan, ndak pernah. Ah, ndak pernah. Mangkana kaulâ bân sampèyan dâteng ka kantor. Terutama mon Jumat, ibu-ibu, banguni suaminya. "Mas, bangun, Mas. Jumat, Jumat, Jumat." Salaghi dhing Jumat, ro, mon èsebbhut kadâ' kan jâgâ. Karena mon Jumat pèkkèrra kan arowa. Iyâ, iyâ kan, rowa kan. Kan la dâ-padâ bi' jhâ' ghighir ka kaulâ. Kan kita sama-sama laki-lakinya kan. Mon Jumat kan bânnè, wè. Duh, bânnè tahajjud. Merrè kan mon. Mas, Jumat, Jumat, Jumat. Cukup. Arapa? Sapa jângah? Mon ta' tèdung, mon tèdung polè, ghâmpang carana. Èbâlâna bi' kaulâ sampèyan. "Mas, bangun ya, berangkat ke masjid. Kalau sampean berangkat lebih awal, mau minta apa saja saya turuti." Langsung lagi anu berkah. Ya, makè entar ka Jumatan, jhâ' ghu-lagghu ghâllu. Molaè ta' cè' tobu ka tèdung. Tengah 10 la dâpa'. Ya, pacè' ngèdhân jârèya nongngep. Aè jâgâi bân sakancan. Jumat, Jumat. Sapa jângè? Wah, la marè khotbah. La ghellâ'. Ini peninggalan Nabi Muhammad. Ini loh, peninggalan Nabi Muhammad. Ini adalah yang dibangun pertama kali di Madinah sebelum membangun pasar. Masjid. Masjid apa? Quba. Sampai ada ayat, "La masjidun ussisa 'alat taqwa." Masjid itu dibangun didasari atas takwa. Artinya kalau orang tidak bertakwa, ndak bisa masuk ke sini. Sulit. Karena memang, maaf, maaf, berrâ' nèka, ghânjhârânna rajâ, kèng judhâna berrâ'. JJS 4 kilo, nyampe kita, mampu. Ke masjid 100 meter, ndak nyampe kita. Hayya 'alas shalah. Duhur lah. Iku dâi. Duhur lè. Kepèya apa pon ghun ngoca'na? Duhur lè. Bâdâ sè sala sangka. Kaulâ mènta tolong ghi masjiddhâ jâgâ iku. Anèng lowar mon nèng dâi. Bârâmma? Ya kaulâ soro ajâgâ masjid. Abhâjâng masjid. Dulu itu ada yang curhat sama Nabi. Beliau itu sudah sepuh, buta lagi. Terus kemudian datang sama Nabi, "Nabi, boleh tidak saya pindah rumah?" Maksudnya, biar dekat ke masjid. Terus, supaya sampai istiqomah, ya, "Nabi, saya biar istiqomah ke masjid." "Sekarang kamu buta?" "Iya." "Sakit-sakitan?" "Iya." "Rumahmu jauh?" "Iya." "Istiqomah?" "Iya." "Sudah, jangan pindah." Ayo, sudah jangan pindah. Anapa? Langkah kaki itu ada pahalanya. Jadi semakin banyak langkah kaki ke masjid, semakin banyak. Kemudian timbul tanda tanya, kalau pakai motor, Yai? Apa nèbân dâi rowa? Ya, jadi kok ta' tao saja, Bapak. Ya, tapi jelas satu prinsipnya, Bu. Apa? Ajrukum ala qadri nasbikum. Pahala kalian itu menurut kadar kelelahan sampean. Sampean yang sakit datang hari ini, pahalanya lebih besar. Tèngghu. Masa empiyan nèka sehat kabbhi, jhâ' empiyan ta' sehat bânnya' ollèna maksa. Tèngghu patoju'. Empiyan ta' ngoronyo, punten. Ta' ngoronyo. Bisa, yo. Biasa nomor 50 rè kan, mon abhâjâng kan to'ot la laporan. Krak. Krak. Betul? Ini ya. Ya, bânnya' sè koncor, ya. Alhamdulillah. Saya doakan sehat. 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 Panjang umur. Lancar rejekkèna. Makè lanjhâng omor, mon ta' andi' rejekkè sakalè posang ghi. Lanjhâng omor, lancar rejekkèna, sehat, istiqomah beribadah. Alhamdulillah. Lamar, dari apa? Ghântheng lakèna. Wa, Pak, wa, Bu. Duh, la dâteng manto, Jo. Èdu'aaghi, ya. Terghântheng lakèna. Ya Allah. Wah. Dandan ngodadan. Ngadâ' ghâllu kok lahèr kok. Insyaallah, siap, siap, dokter. Arèya sè dokter. Alhamdulillah. Aku tao nyuntik. Semoga sehat. Amin. Ghântheng lakèna, sukses. Alhamdulillah. Can sè na'-kana' kènè' ngènom susu. Apa rojana? Modi ghâllu bân lahèr, na'. Tapara' kiamat ghi' buru kalowar, bân. Lanjut. Sip. Apa polè la? Malam sudah. Cè' malem, ghi. 15 menit lagi. Hah? Sajjhâm, sajjhâm, èpangèdhâ dinna'. Ko' andi' binè, ko'. Wah, wah, kira kan tadi. Sè molana polè abbi. Dinna' ghu-lagghu. Mon pola mè' bâdâ cèpèran polè. Sallallahu Muhammad. Dâmma, monco. Kena tai santai. Paling akhir begini, Pak, Bu. Kita mangkèn nèka berada dalam satu situasi yang kata Bapak Bupati tadi perlu menjaga kerukunan, betul? Perlu menjaga kerukunan. Stabilitas, kondusivitas ini harus dijaga. Kenapa? Nèka mon abâ' nèka, nèka nè, aman nèka, senneng sampèyan. Maaf, sama seperti kita punya rumah di pinggir jalan, terus ada yang kecelakaan. Kita tidak ikut sakit, tapi merasakan bagaimana sakitnya yang sakit. Sampèyan mangkèn ompama, ta' termasuk orèng yang menjadi korban, tapi di situ ada orang korban, kita juga merasa sakit. Mangkana ghulâ mènta bân sampèyan bhâta ka Allah, mandhâr salamet, mandhâr aman, bân mandhâr sejahtera. Jangan pernah dipedulikan harga naik, ampon ta' osa. Ghellâ', Guru. Abana Bupati, Guru, asmana Ki Hasan Abdul Wafi, pernah memberikan fatwa begini, "Kalau ada harga-harga barang naik, kita jangan bingung, minta saja pada Allah, kuat membayar." Wis. Hajjiyân lambâ' 700.000. Ta' patè bâdâ rèng hajji. Mangkèn hajjiyân larang, bânnya' sè tolak hajjiyân. Ajân Ki Kholil Yasin, Ki Haji penalti apa? Haji penalti. Awukuf bânnè neng Arafah, è Jeddah iku. Jhâ' mon Ki Kholil Yasin tu bâdâ. Kaulâ nèka haji, haji penalti, tendang. Wah, semoga bisa ke Mekah. Haji, umroh dengan cara yang normal, bukan jalan kaki. Lah, lah, jauh. Jauh lah, lah, jauh. Ya, dârâ bân gini. Lamun nèrona matinggal bân Dulmawi, wah. Padâ bâ' kakak bâseppè kok. Ya, jhâ' èkajhârengngè. Ya, seppè dâ' orèng, madâ orèng è Mekah. Jhâ' èkajhârengngè Ka'bah. Ke Mekah, Madinah, amin. Kita minta, begini loh, Pak, Bu. Sekali lagi, begini. Apapun saja yang dinisbatkan kepada Nabi Muhammad, yang dinisbatkan itu berarti yang nempel kepada Nabi Muhammad, terus kemudian nyebut-nyebut nama Nabi Muhammad, itu rata-rata apa yang kita inginkan pasti terjadi. Saya bawa hadis, tadi saya screenshot di sini. Arèya mon ulama satèya, yu. Wah, ulama screenshot. Bân bâ'na ta' apal. Jadi, ongghu kok, ya. Screenshot. Ya, rèya. Sè ghu ghâmbhârrâ cewek, bân-bân. Ya, bâdâ kèya. Tang binè. Tang kompoy. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bersabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Allah azza wa jal. Allah berfirman, ini berarti hadis qudsi. Jadi, firman Allah diceritakan oleh Nabi Muhammad. Hadis qudsi ini adalah firman Allah, tapi yang menceritakan Nabi, lafadznya itu loh, Nabi Muhammad. Maka siapa yang memegang hadis qudsi, dia tidak punya wudu, tidak ada masalah. Tapi kalau Quran, yang namanya mushaf, itu dari Allah. Tidak ada campuran. Original, asli dari Allah. Maka kita yang tidak punya wudu, jangan pegang Quran, jangan pegang mushaf. Karena itu adalah kalamullah. Kalau ini kalamullah, cuma yang menceritakan Nabi Muhammad. Oke. Qala azza wa jalla. Berfirman Allah, "Ya Jibril, wahai Jibril, idhab ila Muhammad." Pergi sana ke Muhammad, kasih tahu sama dia. Faqul, katakan sama dia, salam dari saya. "Inna sanurdika fi ummatik." Aku rela urusan umatmu Muhammad. Aku rela urusan umatmu Muhammad. "Wala nasu'uk," dan aku tidak akan pernah menyakitimu, tidak akan pernah mengecewakanmu. Aku tidak akan pernah mengecewakanmu. Kasih tahu sama Muhammad. Kalau urusan umatnya, aku rela. Mau minta apa saja, pasti aku akan terima. Coba. Allahumma sholli ala Muhammad. Sahih ini, Pak, hadisnya, Pak. Sahih hadisnya, Sahih Muslim. Coba. Jadi, kalau sama urusan umat Nabi Muhammad, Allah rela, Allah ridho. Kalau ridho kan berarti menerima. Jadi kalau urusan-urusan kita berat, ayo minta kepada Allah lewat Nabi Muhammad. Kalau perlu tawassul pada Nabi Muhammad, boleh, boleh. Ayo. Bi' kaulâ sampèyan èbâlâna carana, bahasa yang sangat sederhana. Siap? Allahumma inni as'aluka wa atawajjahu ilaika binabiyyika Muhammadin nabiyir rahmah. Ya Muhammad, ya nabiyar rahmah, inni tawajjahtu bika ila rabbi fi hajati hadhihi. Sebut hajatnya. Nah, ini kan ghellâ' bahasa Arab kan? Mangkèn ghuy Madhurâ. Ghuy Madhurâ, Madhurâ'ân bhâi. Ya Allah, abdhina mènta'a ka ajunan. Ngadhebbhâ ka ajunan. Atawassul lèbât Nabi Muhammad, Nabi yang penuh rahmat. Wahai Nabi Muhammad, saya bertawassul lewat engkau kepada Allah. Tolong ya Nabi, doakan saya. Saya punya hajat berupa ini. Doakan saya. Sebbhut pas hajat. Tekka bân hajat. Julangna polè. Kèngèng, otangnga. Nèka, empèyan neng-neng, akertek bhâi lem atèna. Marè maca sholawat, pas sampèyan bilang, otabâ bahasa Indonesia, "Ya Allah, aku memohon kepadamu, aku menghadap kepadamu, dan aku bertawassul lewat nabimu, Nabi Muhammad, Nabi yang penuh cinta. Wahai Nabi Muhammad, aku bertawassul melalui dirimu kepada Allah. Doakan Nabi, saya punya hajat seperti ini, seperti ini, seperti ini, seperti ini. Doakan, semoga kabul hajat. Berilah syafaat kami." Terros papandheng, kènga'è, patojjhu sèttong. Apa hajat empèyan? Insya Allah ceppet tekka hajat. Musleh ta' abhânta'a, mon ta' ngalamè dhibi'. Mon ajhuwâl jhâmo kan saè nom dhibi' ghulâ pas buru jhuwâl ka orèng. Kita ènom dhibi' la èjhuwâl ka orèng. Otabâ sè èjhuwâl kodhu sesuai bân sè ajhuwâl. Ajhuwâl jhâmo lempo, orèng akoros, ta' paju, Kè. Kalian kalau ingin gemuk, beli obat ini. Sè ajhuwâl koros, ta' bisa. Kalau mau langsing, minum obat ini ya. Sè ajhuwâl lempo. Ta' paju. Betul? Ah, kaulâ. Anu pon, sih. Sudah coba itu. Ada berapa hajat? Banyak hajat sudah. Sampèyan, baca sholawat dulu. Baca sholawat. Sholawat apa ya yang mau dibaca? Terserah. Tapi tidak ada sholawat terserah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Atau, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Atau, Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman tamman ala Sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihil uqad. Atau, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq. Terus baca. Sala lesso sampèyan, angka' tanang. Ya Allah, saya memohon kepadamu dan bertawassul kepadamu lewat nabimu, Nabi Muhammad, nabi yang penuh cinta kasih sayang. Wahai Nabi Muhammad, aku bertawassul melalui dirimu kepada Allah. Doakan Nabi, sanèka langsung, Pak. Doakan Nabi, saya punya hajat seperti ini. Sebut, Pak. Sèttong, dua, tello', empa', sanèka. Kali mana? Berilah syafaat kami, Nabi. Coba pakai ngucap, "Duh, mohon maaf, Nabi, ada yang lupa, kurang satu." Tak usah. Bâdâ rèng adu'a nas dâ' iyâ. Semua orang kaloppaè Nabi. Otabâ ngancam. Sènga' lho. Du'aaghi engko' Nabi jhâ' kaloppaè. Kira kan majhâdi'na, Pak. Anu, apa biasa? Paham, ghi? Ah, insyaallah. Barokah. Qabul hajat lewat Nabi. Dan jangan berdoa untuk diri kita sendiri, tetangga doakan, sesama Islamnya doakan. Kalau perlu kota didoakan, semoga Pamekasan gemah ripah loh jinawi. Ya kan ghellâ' ghuru. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Semoga Indonesia aman. Nyaman mon aman, selamat insyaallah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Buat malam boleh. Jhâ' nuan. Makè buk-tobuk kèya dhu apa ghi, jârèya kita iyâ malaghi jârèya. Pangoca' dhâggi'ân, apa dhâbuna Kè Musleh? Tao apa? Enjâ'ân, anu, ya Allah, bâdâ dâ' iyâ. Ya, wan bâ'-abâ'ân la towa nèka, Kè. Penghafal itu kan ada empat. Cepat hafal, lama hilang, anak kecil. Ada yang lama hafalnya, tapi lama hilangnya. Siapa? Orang yang ndak begitu cerdas, tapi rajin belajar. Ada yang cepet hafal, maaf, cepet hafal, cepet hilang. Pinter tapi ndak rajin belajar. Ada yang paling apes, lama hafal, cepet hilang. Ya, rèya lah. Abit siapa lah, dâpa' kalowar, can apa? Apa, jâ? Tao apa, lè? Sè lakè' padâ towa, sè binè' padâ towa. Ya, bagus cerita. Tapi maaf ya, kalau niatan kita tulus itu bisa selamat. Ikuti cerita berikut ini. Ada seorang musafir tertidur di masjid. Malam hari, dia mau kencing ke toilet, toilet ke jeddhing. Tahu-tahu, dia ke selatan masjid, kok ada kuburan itu. Katanya, seakan-akan ada cahaya satu kuburan. Ini kok aneh kuburan ini ya. Makam siapa ini kok sampai bersinar seperti ini? Sholat subuh berjamaah, tanya-tanya. "Mas, boleh tanya, apa? Makam di situ, kuburan di situ, kuburan umum apa ndak?" "Itu semi umum, Pak. Bukan hanya pengurus takmir. Ada tetangga sini juga banyak yang dikuburkan di situ." Terus tanya, "Boleh tanya lagi, apa? Ikut saya. Ini kuburan siapa ini?" "Oh, ini loh, tetangga sini, deket. Istrinya masih ada, tapi orangnya sudah sepuh." Dateng nih. "Assalamualaikum, Ibu." La towa, keluar. La towa. "Apa, Cong?" "Suami ibu sudah meninggal." "Abit lah." "Iya, lama sudah." "Masya Allah. Amal apa, Bu, yang dilakukan oleh suami ibu? Kok suami ibu itu hebat?" "Hebat apa? Tao bân, ta' tao. Coba. Siapa bilang suami saya hebat, wong dia tidak tahu baca apa-apa?" Marah. Memang ternyata, maaf, permata itu tidak akan pernah terlihat oleh orang di dalam. Orang terdekat itu walaupun permata merasa biasa-biasa, tapi orang luar akan merasakan bahwa itu adalah permata. Betul? Akhirnya, pangoca' sè nèng ini. Ngoca' sè nèng. "Napa sè èlakonè lakèn sampèyan, Bu?" "Suami saya tuh tiap hari pegang mushaf." Kaget ustadz tadi. Katanya ndak bisa baca, kok pegang mushaf. Ternyata mushaf itu hanya dibuka. Dilihat, dibuka. Baca, ndak bisa. Dibuka, dilihat, lembar per lembar, lembar per lembar, sambil menangis pada Allah. "Ya Allah, mohon maaf, saya sudah tua seperti ini, tapi saya tidak bisa baca Quran. Mohon maaf, ya Allah. Tapi saya cinta pada Quran ini." Gara-gara pekerjaan ini, cintanya itu membawa dia selamat. Bahkan kuburnya bersinar. Hello? Kita itu bisa baca Quran, Pak. Bahkan sudah lama hatam Quran dulu. Saya bisa menebak satu lapangan ini 80% bisa baca Quran. Tapi yang istiqomah baca Quran tiap hari, wallahu a'lam, hanya Allah yang tahu. Peninggalan Nabi, yuk dipelihara dan dicintai, maka insya Allah kita akan selamat di kubur dan selamat nanti di akhirat. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang lebihnya mohon maaf. Khudz ma shafa wa da' ma kadar, yang bagus-bagus diambil, masukkan dalam hati dan diamalkan. Yang kurang baik tolong dibuang di jalan, jangan sampai dibawa ke rumah, karena itu bahaya. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam dicabut. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين والمرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين، وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. جعلنا الله ممن يستوجب شفاعته ويرتجي من الله رحمته ورأفته. اللهم بحرمة هذا النبي الكريم وآله وأصحابه السالكين لنهجه القويم، اجعلنا من خيار أمته، واسترنا بذيل حرمته، واحشرنا غدا في زمرته، واستعمل ألسنتنا في مدحه ونصرته، وأحينا متمسكين بطاعته ومحبته، وأمتنا على حبه وجماعته. اللهم أدخلنا معه الجنة فإنه أول من يدخلها، وأنزلنا معه في قصورها فإنه أول من ينزلها، وارحمنا يوم يشفع للخلائق فترحمها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.